telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Benvindu mai iha programa Haburas Vida Espirituál, hamutuk fali ho ha'u Padre João Boavida. Iha epizódiu ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba devosaun ba Na'in Feto Virjen Maria. Tópiku ida-ne'e importante tebes, liuliu iha fulan ida-ne'e ne'ebé ita sarani katólika sira foti nu'udar fulan Rozáriu, iha ne'ebé ita tau iha prátika ita-nia devosaun liuhusi orasaun tersu nian. Tanba ne'e mak ha'u hanoin importante atu ita halo diskusaun, ko'alia uitoan, reflesaun kona-ba devosaun ba ita Na'in Feto Virjen Maria. Ora, bainhira ita ko'alia kona-ba devosaun, ita ko'alia kona-ba espresaun konkreta ida husi ita-nia fiar ne'ebé hatudu iha prátika, hanesan reza tersu, reza Ángelus, vizita gruta sira ne'ebé ho Na'in Feto ninia figura iha ne'ebá, no buat seluk-seluk tan ne'ebé relasiona ho Na'in Feto atu hatudu ita ninia fiar nu'udar sarani. I iha devosaun ba Na'in Feto ne'e dala barak liu iha istória kreda nian ka iha ita-nia diálogu ho ita-nia maluk sarani sira seluk, dala barak ita iha komprensaun ne'ebé la hanesan. Balun hanoin katak ita halo adorasaun ba Na'in Feto. Maibé iha doutrina kreda katólika nian, bainhira ita ko'alia kona-ba devosaun ba Na'in Feto ne'e, ita la halo adorasaun. Tanba kreda katólika fahe ba buat tolu bainhira ita ko'alia kona-ba hahi'i no respeita ka halo venerasaun ba santu sira. Iha kreda katólika buat ida ne'e bolu naran dulia, ne'e dehan katak ita fó onra ba santu sira. Maibé entre santu sira-ne'e, ita Na'in Feto hola fatin ida ne'ebé importante tebetebes, tanba nia mak Jesus, Maromak Oan Mane Mesak ninia inan. Entaun, onra ne'ebé ita fó ba nia ne'e bolu naran hyperdulia. Ne'e dehan katak onra ne'ebé aas tebetebes. No ida-ne'e fó de'it ba nia, dulia fó ba santu sira. Maibé ba Maromak ita la fó dulia no hyperdulia. Ba Maromak ita fó buat ida ne'ebé latria. Ne'e dehan katak adorasaun. Adorasaun ne'e ita halo de'it ba iha Santísima Trindade. Halo de'it ba iha Maromak Santísima Trindade. Tanba ne'e mak ita sarani sira ne'ebé hatudu ita-nia devosaun ba Na'in Feto liuhusi tersu, liuhusi vizita gruta sira, reza orasaun Ángelus sira-ne'e, ita la'ós halo adorasaun ba Na'in Feto, maibé ita kontempla kona-ba Kristu ninia moris, liuhusi kontempla kona-ba Maria ninia moris rasik. Tanba saida mak importante atu hatudu devosaun ba ita Na'in Feto? Tanba ita Na'in Feto nia papél importante iha mistériu salvasaun nian. Tanba ninia kolaborasaun ho Na'i Maromak atu bele fó moris ba Maromak ninia Oan Mane Mesak iha mistériu enkarnasaun nian. Iha ne'ebé Kristu hola isin nu'udar ita ema iha Na'in Feto ninia notak. Entaun nia nu'udar Maksoin ninia inan, nia nu'udar Maksoin ninia ida ne'ebé kolabora ho Maksoin atu bele kolabora ho Maromak atu bele lori Maksoin mai iha mundu ne'e. Entaun ida-ne'e mak halo ita iha konfiansa metin ba nia. Se Na'i Maromak rasik atu bele hola isin ida nu'udar ita ema, tau konfiansa ba ema ida hanesan Na'in Feto Virjen Maria, ha'u hanoin nu'udar sarani vale a pena atu ita mós tau ita-nia konfiansa iha Na'in Feto Virjen Maria, iha ita-nia peregrinasaun vida espirituál nian iha mundu ba iha eternidade. Dala balun, ita hanoin kona-ba sira ne'ebé dehan, tanbasá mak ita la harohan ba diretamente ba Maromak? Tanbasá mak ita la harohan diretamente ba Jesus Kristu? Ita presiza atu liuhusi ita Na'in Feto. Ita haree iha Evanjellu. Por ezemplu, iha Evanjellu São João, kapítulu 2, versíkulu 1 até 11, iha ne'ebé ko'alia kona-ba festa kazamentu iha Kaná Galileia nian. Iha ne'ebá ita haree katak ita Na'in Feto, bainhira observa situasaun ema na'in-rua ne'ebé kaben iha situasaun difisil ninia laran, ita Na'in Feto sai intersesora, katak nia haree ida-ne'e, no nia lori ita ema ninia difikuldades ne'e ba to'o iha sé, ba to'o iha ninia Oan Jesus Kristu, atu ninia Oan tulun hodi rezolve problema sira iha ne'ebá. Entaun ita haree katak Na'in Feto nia prezensa ne'e importante tebes, tanba nia bele lori ema ninia terus, nia bele lori ema ninia susar hato'o ba Maksoin, no iha ne'ebá Maksoin ida ne'ebé ita rona Evanjellu ida-ne'e, maski ninia oras ladauk to'o, maibé tanba nia inan husu, entaun nia ho fuan ho laran halo duni milagre hodi tulun ema na'in-rua ne'ebé halo daudaun festa kazamentu iha Kaná Galileia nian. Ha'u-nia esperiénsia ida-ne'e mós bele to'o mai ita hotu. Ita la'ós reza ba Na'in Feto, maibé ita reza hamutuk ho Na'in Feto, liuhusi Na'in Feto ninia tulun, atu Na'in Feto hato'o ba ita ninia maksoin, Na'in Feto hato'o ba Maromak, atu ita bele simu tulun ne'ebé ita presiza. Iha surat São Paulo nian dehan Maromak rona ema justu sira ninia harohan. Ema justu katak ema ne'ebé hetan justifikasaun iha Maromak, ema ne'ebé hetan perdaun iha Maromak, ema ne'ebé ninia moris ne'e hanesan moris santu. Ita bele dehan katak laiha ema ida ne'ebé, laiha santu ida ne'ebé ita bele dehan santu liu ita Na'in Feto. Tanba ita Na'in Feto ida-ne'e Maromak prepara nia iha maneira espesiál, atu nune'e Maromak rasik mai horik iha ninia isin, Maromak rasik mai tama iha ninia knotak atu bele hola isin hanesan ita ema. Tanba ne'e mak ha'u hanoin devosaun ba Na'in Feto ne'e importante tebetebes. Iha istória kreda nian ita haree katak santu sira barak, santa sira barak, sira konsege konkista difikuldades oioin iha sira ninia moris, tanba sira tau sira-nia konfiansa iha ita Na'in Feto. Tanba sira tau sira-nia devosaun ne'ebé maka'as iha ita Na'in Feto. Ezemplu ida mak São João Bosco, fundadór Kongregasaun Salesiana, no mós Filhas de Maria Auxiliadora, no ida ne'ebé harii movimentu boot família Salesiana nian. Nia rasik dehan, tau devosaun iha Maria, imi sei haree saida mak milagre. Liafuan ida-ne'e la'ós liafuan mamuk, maibé liafuan ida-ne'e mai husi Dom Bosco nia esperiénsia rasik. Iha ne'ebé nia hasoru difikuldades oioin, bainhira nia hahú ninia misaun hamutuk ho foin-sa'e sira. Laiha osan, laiha uma, laiha fatin atu bele tau matan ba foin-sa'e sira. Maibé liuhusi ninia devosaun ba Na'in Feto, nia konsege konkista difikuldade sira-ne'e hotu, nia konsege harii estrutura, harii kongregasaun, no iha fasilidade hotu atu bele serví foin-sa'e sira. Buat sira-ne'e hotu mai husi ne'ebé? Buat sira-ne'e hotu mai husi devosaun ba Na'in Feto. Ha'u hanoin ohin loron se ita hakbesik ba sarani katólika lubuk ida, ne'ebé karik iha sira-nia moris sira hasoru difikuldades oioin, maibé sira kompromete sira-nia an, tau sira-nia konfiansa iha Maria, halo devosaun beibeik ba ita Na'in Feto, ne'ebé ha'u hanoin tulun sira mós atu ultrapasa difikuldades lubuk ida iha sira-nia moris. Tanba ne'e ohin loron, por ezemplu, hanesan iha Comoro, ita haree katak foin-sa'e barak ne'ebé kuaze kalan-kalan sira hakbesik an ba iha gruta ne'ebá, atu harohan liuhusi intersesaun Na'in Feto, karik ba tulun ruma ne'ebé sira presiza iha sira-nia moris. Ita haree peregrinasaun sira ne'ebé mesak foin-sa'e barak mak halo ba to'o iha Ramelau Tutun, atu bele hatudu sira-nia domin, no sira-nia respeita, sira-nia onra ba ita Na'in Feto. Ha'u hanoin ida-ne'e tanba karik iha sira-nia moris sira iha esperiénsia espirituál ruma ne'ebé ligadu ho sira-nia devosaun ba Na'in Feto. Tanba ne'e mak ha'u hanoin iha ema moris iha mundu ne'e laiha ida ne'ebé besik liu ba Jesus Kristu duké ita Na'in Feto. Tanba nia de'it mak Maksoin bolu nu'udar nia inan. No husi ita-nia batizmu ne'ebé ita simu, ita asosia ita-nia an ho Jesus Kristu, nune'e Na'in Feto sai ita-nia inan. Tanba ne'e mak iha fulan Rozáriu ida-ne'e, mai ita la haluha atu nafatin fó onra, halo venerasaun ba ita Na'in Feto, no hato'o ba Maromak liuhusi ita Na'in Feto ita-nia terus susar hotu, no ha'u fiar katak Maromak sei haraik mai ita. Milagre boot liu ne'ebé ita presiza iha ita ninia moris.